Qu'est-ce qui se passe les gens? Ici Mugen TV Live. On est de retour pour une nouvelle réaction de Jujutsu Kaisen saison 3 épisode 5. Let's go, let's go. On est de retour, on est de retour. Comme à chaque jeudi, man. Heure tapante, Dame time, Dame time. Ce qu'on va faire aujourd'hui, c'est réagir à l'épisode de Jujutsu Kaisen saison 3 épisode 5. Et au petit précédent, comme d'habitude, tu as fait un petit review, un petit preview. Maki a fait un massacre à la Itachi Uchiwa. C'était un massacre total. C'était un massacre de un côté seulement. Maki les a atomisés. Et ouais, y compris Naoya. Et ouais, c'est la plus grande partie de l'épisode, c'était ça. Et on va voir ce qui se passe du côté des autres. J'espère que on va voir du Yuta, du Yuji, du Akari, du Panda, des autres personnes pour l'attaque mortelle, du Yuki ou du Shozo. J'espère qu'on va voir plus sur les autres. Et ouais, on va voir qui aujourd'hui. So, comme d'habitude, n'hésitez pas à vous abonner sur Twitch, Mugen TV 2435. Sur Twitch, je stream tous les samedis et dimanches à 19h heure canadienne et 1h du matin heure française. Et Mugen TV Live, ça va être la chaîne YouTube et la chaîne TikTok. C'est là que je pose mes réactions d'anime manga. Et Mugen Battle, c'est mon compte Instagram. Et n'hésitez pas à vous abonner, c'est là que je poste genre tous les nouvelles et tout. Alors, c'est ça, hein? Comme d'habitude, let's go! Attends. Quoi? C'est pas Panda, ça? C'est pas Mini Panda? Attends, maintenant Yaga est de classe S! Comme ça! Non, ils sont bizarres! Ils ont aucun rapport, man. Genre les hauts placés là, comme s'ils avaient la technique, c'est ça qu'ils auraient fait. Ils sont bizarres. Ils sont bizarres les hauts placés. Gakuganji. Un jouet qui parle, c'est un ventriloque. Des jouets qui peuvent parler, man. Ça fait vraiment peur. No cap. Même s'ils ont l'air un peu mignons, là, ça fait peur. Oh, Kusakabe, qui libère Panda.
お前が捕まってんのは矢賀さんを誘い出すためだ。あの人には恩があんだよ。ほら、行け。本当にいいんだな。こいつはお前の甥いではない。甥いの情報を持った何かだ。いつまでも。Oh! Kusakabe! Ton neveu! Ok, ça veut dire qu'ils sont frères! C'est l'oncle... C'est l'oncle... C'est l'oncle de son neveu, ok? Takeru, c'est son fils, ok? 市民にこだわってじゃ未来を生きていけませんっていう話ですよね。でも、妹はもう、タケルが支えてくれなきゃ生きていけんのですよ。Oh! Yaga, c'est le père à Takeru et la sœur à Kusakabe, c'est la femme à Yaga. Ok, ouais. Je vois. Pour la famille, pour la famille. W Yaga, man. W Yaga, les gars. W Yaga. Kusakabe. W Kusakabe. 正道、あの人僕のお母さんじゃない？ああ、よくわかったな。そうじゃないかと思ったじ。Oh! 天才だろ。Oh, elle a reconnu son enfant rapide. Son enfant. 悪いか。分かってます。完全自立型の地雷の存在は公にできない。一緒には暮らせない。Ouais. 何謝ってんですか。ありがとうございます。W Yaga, les gars. W Yaga. 流害も知らずどこへ行くのですか、矢賀学長殿。息子に会い、死罪となったあなたが唯一助かる方法を教えましょう。完全自立型人工樹害、その製造方法を明かせ。サトルがいなくなった途端に強気だな。Ouais. Depuis que Gojo Satoru sont protégés et scellés, tout le monde se permet de faire ce qu'ils veulent, hein. Maintenant que Gojo Satoru est parti. Vraiment, ça se voit que vraiment Gojo avait vraiment de l'influence dans le monde de l'exorcisme. Pour elle, normal, c'est le plus fort, man. C'est le plus fort. Oh, Gakuganji. 学長殿、あとはわしに任せて下がってよい。よい。肉体の情報から魂の情報を複製するんです。その情報を樹海の核に入力する。Yo, pourquoi Yaga t'a dit le secret de la technique? Pourquoi t'as fait ça? T'aurais pas dû, man. T'aurais pas dû. それだけではダメなんです。相性のいい3つの魂を宿した核を1つの樹海。お互いの魂を常に観測させるんですよ。そうすることで初めて魂が安定して自我が芽生える。生後3ヶ月を過ぎたあたりで重力の自己補完を始めます。なぜ今さら話した？
なぜもっと早く、なぜ生き延びなんだ。呪いですよ。Ouais, ouais, on dirait bien, man. 学園学長、私からあなたへの呪いです。Repose en paix, directeur Yaga. なぜ戦わん。わしが憎くないのか。パンダはそんなもんにとらわれん。あんた正道と仲悪くなかったもんな。俺にとってあんたは落ちてるナイフみたいなもんさ。C'est vrai. だが、これだけは覚えておけ。パンダだって泣くんだ。Ok, alors c'est lui. Takeru est dans le corps du panda. Ok, ouais. Je comprends. Je comprends. W Yaga, man. W Yaga, man. Repose en paix, repose en paix. Merci à toi, Panda, aussi, man. Merci à toi, Panda. はかり真司は今、栃木県の立体駐車場跡地で掛け試合の胴元をして金を稼いでいる。Ok, c'est un parieur. Il fait des paris illégaux de combat de chiens et là il parie et tout comme. En tout cas, si Toji serait allé là-bas, il serait fait ruiner. Ouais, il se trouve là-bas, on va aller recruter le gars. Ouais, pour augmenter la puissance de l'armée, pas le choix. 掛け試合術師同士の殴り合いだ。 Oh, ok, c'est même pas des combats de chiens, c'est des combats d'exorcistes. Ok, ouais. Lui dans les affaires underground. Ok, je vois. それって客は基本的には非術師だな。 Waouh! Les exorcistes sont utilisés comme des outils de divertissement, comme un colisée. Ok, il fait de l'argent sur un colisée d'exorciste, ok, ouais. Je vois quel type de genre, quel genre de type c'est, ok, ouais. Les parieurs. En tout cas, les gens, c'est pas bon de parier, mon gars. C'est pas bon. C'est pas bon. Ça peut vous ruiner. Et je connais certains parieurs, là. À tous les parieurs, arrêtez de parier. Allez investir dans des business rentables. Et ouais, travailler sur vous, c'est important. C'est ça mon message. En tout cas, if you know, you know. 呪術師8条の秘密に抵触してるじゃないか。掛け試合の参加者の中には呪詛師もいるだろう。用心していきなさい。なんで着替えんの。はかりさんは上と揉めて停学食らったんだ。呪術規定も現在進行形で破ってる。高専関係者ってバレたら逃げられるかもしれない。警察と泥棒みたいなもんだからな。俺たちって今高専側？グレーだが、少なくともはかりさんから見たら黒だろう。そもそも協力してくれるような人なの？どうだろうな。先輩たちはみんなろくでなしって言ってる。Ok, une racaille à la Tokyo Revengers. でもあの乙骨先輩が自分より強いって言ってるんだ。C'est juste comme Utah, il est trop humble. C'est juste un menteur. Comme il est humble, mais non, Utah est trop fort. Utah est trop fort. Non, non. 全力として絶対欲しい。帰れガキンチョ。ここはたまり場には向かねえよ。1、2の3で回れ右だ。それ以外の選択肢は俺に殴られる。金がいる。ここでやってる掛け試合に出場させてくれ。ルールその1。クラブについて口にしてはならない。答えろ。誰に聞いた。お前を殴るのはその後だ。名前は知らない。
殺したから。一月くらい前だ。異性だけのクズがいたろ。一月前、近藤が消えた。その穴を埋めてやる。なんなら胴元の前であんたを転がしてみせようか。いきなり会わせてくれって言ったら警戒されるか。はい。はかりって名前も知ってちゃダメか。確証はない。黙ってよって。いいんですか。そこまでだ。ボスからお許しが出た。Oh, déjà! 今日のシード枠にそいつを当てる。ただし、出るのはそっちだ。好都合。試合は虎杖の方が適任だ。ダメだ。俺が出る。ボスがてめえは食えねえとよ。嫌ならこの話はなしだ。わかった。それでいい。いくら危ねえな。はったりが過ぎるって。そうでもないだろう。呪詛師も参加してるな。それなりに入れ替わりもあるはずだからな。それより、ああ、いるな。防犯カメラで俺たちを見てたってことは、高確率ではかり先輩はあそこにいる。虎杖は内側から探りを入れてくれ。俺もその間にあの駐車場に潜入する。かも。かも？俺は多分泳がされてる。潜入がバレた時点で信用をなくし、はかりさんと接触する機会もなくなる。じゃ、その時はもう力ずくだな。À la bonne vieille méthode. それは本当の最終手段だ。俺たちはあくまで、はかりさんに協力をお願いしに来ている立場だ。今後の関係に響く事態は極力避けたい。正直、今晩俺は動くべきじゃないと思う。でも積み木の回遊への先制期限まで、時間は無駄にしたくない。今、10日の17時。期限まで9日か。ここまで来るの、思ったより時間かけちゃったからな。だから俺も今晩潜入してはかりさんを探るが、やばそうならすぐ引く。だからカモだ。了解。ルールは2つ。逃げるな。術式は使うな。なんで？俺は別に使ってもらっていいけど、術式。客はほとんど非術師。見えない側だ。見えない勝負をされても盛り上がらん。逃げるなの方は？客の見える範囲で戦えってことだ。どこまでも客だな。Tout pour l'argent, tout pour l'argent. 当然だ。ビジネスだぞ。ボスってどんな人？気になるか？まあね。会えばわかるさ。会えんの？試合には2種類ある。今日のトーナメントのようなガチンコと八百長だ。脚本はもちろんボスが書く。うまくアピールできたら声がかかるかもな。要は派手に暴れりゃいいわけだ。Ouais. 話が簡単になってきた。T'auras pas le choix, Itadori. T'auras pas le choix. Attends, c'est ça la reine? Oh my god. お前の対戦相手だ。Ok. La reine dans un garage. でも初めて見たときはぶったまげたよ。まさに着用ってわけだ。Banda! W Banda! W Banda! Mon gars, il y a juste ça. C'est des artifices, mon gars. Bande de comédiens. 突如現れた企画。三角の次も企画。デンジャラス火の玉ボーイ。立てばパンダ、座ればパンダ、歩く姿はマジパンダ。パー、ダー、ダー。熱が引いていくのがわかるんだ。どうした金ちゃん。運ってのはよ、試されてなんぼだろう。初めから勝ちが見えてる賭けはつまらん。野良術師でパンダに勝てる骨豚なんてそういねえからな。そうでもないんだ。ああ？ Oh! パンダ先
その方から警戒はされてないが、避けられてる。あとはもう一人の3年の術式が問題でな。Attends, ok, les deux là, qui étaient avec la fille qui était avec Akari, c'est une terminale aussi? Ok. C'est-à-dire les deux terminales sont partis. Ok, ils étaient suspendus. Yo, ça c'est... Yo, les deux méritent un Oscar. Yo, ça c'est Oscar de cinéma, mon gars. Yo, tout ça c'est une farce. Tout ça c'est de la comédie, mon gars. C'est une farce, mon gars. Comédien! Comédien! Mon gars? Kinji Akari en terminale école d'exorcisme. Oshikirara en terminale école d'exorcisme. そうか。虎杖とはかりは接触できそうなんだな。パンダ先輩はなんでまだはかり先輩と会えてないんですか？居場所は分かってんだけどな。屋上のモニタールーム。でもな、近づけないんだ。近づけない？ドアに近づいても距離が縮まらないんだよ。感覚としては悟の術式と近い気がする。多分キララの術式なのか。キララ？もう一人の3年って男でしたよね。男だよ。Ok, bon. On dirait qu'il y a juste des transformeurs là, partout où je vais là, comme. Non, non, non. Je croyais que c'était une fille. On me dit que c'est un gars. Non, le monde va mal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 . それってキララさんがモニタールームにいる時だけに起こる現象ですか？わからん。顔して逃げられるよりはマシだと思って客寄せパンダに徹してたんだ。よかったよ、二人が来てくれて。虎杖がうまく説得できると思いますか？厳しい。が、時間次第とも思ってるよ。虎杖の根やかで人たらしな性格ははかりと相性いいと思う。でもあいつ嘘下手だろ？ Ouais, il sait pas mentir. 下手っていうのは嘘をつくって発想が出にくいタイプですね。Ouais, trop honnête. Itadori, c'est trop un bon gars. というわけで、俺は虎杖がモニタールームに入った時点で、アジトを速攻こっそり制圧。二人が話す時間を稼ぐべきだと思う。それは大丈夫。寝ててもらうだけだよ。カメラの位置と視覚は把握してる。見張りの人数は？入り口4、屋上以外の各フロア2だ。いけますね。懸念事項はキララさんの術式ですね。もうそれは仕方ない。ワープ W Yuji! W Yuji!
のように虎杖を出したり仲間を入れたりできる場合、はかりの説得は諦めよう。ゆうちゃんまだ高一なんだ。若いね。ゆうちゃん。You. 姉ちゃんは中学ダブってるんだよ。なんか嬉しそうっすね。まあね。姉ちゃんは久しぶりに熱くなってるからね。私はね、熱いケイちゃんが大好きなの。Tu dis ça alors que t'es un gars. Nah, c'est vraiment suspect. 虎杖、一日1時間、あることをするだけで月収100万円って言われて信じるか。ん？それは、あること次第だろ。だがそのあることを知るには20万の情報商材を買わなきゃならん。 Non, Akari, c'est un finesseur, mon gars. C'est un finesseur. Comme une info, 200 000 alors que je bosse pour toi. Non, ce gars-là, c'est un voleur. C'est un voleur. それは信じらんないな。そう、お前が感じた通り、これは典型的な詐欺。騙す側は金持ちを装って金持ちのなり方を売り、金を手に入れる。普通に考えればわかることだが、騙されるアホはアホほどいる。なぜか、それは全て熱のせいさ。熱？騙す側も騙される側も持っている。ここで人生変えてやろうって熱さ。 Ok, cours 101 de scammer. Ok. C'est comme ça que tous les scammers font de l'argent. Ok. Je comprends. En plus d'un pro scammer, c'est un philosophe. Akari est tout un personnage, hein. 熱に浮かされて人は判断を誤る。だが熱がなければ人は恋一つできない。俺は熱を愛している。よりダイレクトな熱のやりとり、何かわかるか？ C'est quoi? ギャンブル？やっぱりお前は分かってる。生きることはギャンブルだ。賭け事を嫌悪して俺を振った女は山ほどいるが、奴は根本を間違えている。この社会は大きく腫れないやつ、引き際を知らないやつから振り落とされていく。ギャンブルをしない人間なんていないのさ。 Ouais, on doit tous prendre des risques dans la vie, man. C'est comme ça. 奴らが憎んでいるのは賭け事ではなく、敗北と破滅だ。 Ouais. できるだけ穏やかに暮らしたい人もいるんじゃん。Très vrai. Très vrai. そんなやつ知らないね。俺は熱を愛している。熱はギャンブルで、ギャンブルは人生だ。そして愛とは支配だ。俺はゆくゆくファイトクラブでこの国の熱を支配してやる。呪霊の存在が公表され、総監部もろくに機能していない今が事業拡大のチャンスだ。あらゆる障害を潰し、来る技術規定の改定に乗じてファイトクラブの存在を公に認めさせる。とにもかくにも優秀な駒がいる。虎杖、俺の熱に浮かされてみないか。 Bon, désolé d'avoir de casser ton ambiance de folie des grandeurs, Akari, mais je ne pense pas que Itadori voudra prendre part à ton rêve de folie. Ouais. どうもと、相談が。虎杖、何か飲むか？ああ、じゃあ適当に酒以外で。なんだ、弱いのか？強い弱い以前に未成年。気にするタイプには見えねえな。知ってるか？五条悟も芸妓なんだ。五条って誰？っていうかもって、俺は別に。あのな。え？
五条悟を知らない術師がいるか。なんで知らないんだ。お前。Bon, il s'est fait cramer, il s'est fait cramer. 高専の回し者か。ヒララからのテルバンでの着信はな、異常事態の合図なんだよ。やだね、話しまってるからな。Je pense que c'est plutôt le contraire. T'es rendu plus enflammé. Bon, c'était un debout épisode. No cap, les gars. Je pense que c'est un 8.5 sur 10. Avec l'émotion, j'ai aimé le passage avec Yaga et Panda. Le reste, c'était vraiment émouvant. Mais après, on est passé à la scène de comédie avec Itadori et Panda. Ça, c'était vraiment drôle. Et ouais, là, Akara a percé le secret de Itadori. On va voir ce qui va se passer prochaine semaine. Comme d'habitude, n'hésitez pas à vous abonner, partager, liker, commenter. Et sur ce, comme d'habitude, prenez soin de vous et paix sur vous. T'es qui toi?